Sawadika, bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne La Thaïlande de Pia. J'espère que vous allez bien. Ce matin, j'ai la chance de visiter un club de boxe d'un ancien champion de boxe thaï et de boxe anglaise. Son nom est Samat Phayakhalun. Aujourd'hui, il gère un club de boxe situé en banlieue de Bangkok. Pendant mes excursions, beaucoup de gens me posent des questions sur la boxe thaïlandaise. Je me dis donc que c'est l'occasion de vous faire connaître ce sport qui était autrefois pratiqué par la majorité des hommes thaïs. Dans cette vidéo, vous allez découvrir l'histoire de ce sport national, mais aussi la place qu'il occupe dans notre société. Si vous êtes prêts, on est parti! La boxe thaï, aussi connue sous le nom de Muay Thai, est un sport très pratiqué chez nous. Son origine est incertaine car les différentes guerres avec le Birman ont détruit en grande partie les archives nationales. Une chose est sûre, pourtant, le Muay Thai était à l'origine une technique de combat utilisée par les rois. À la fin du XVIe siècle, le roi Nalézol le Grand, réputé très bon boxeur, rendit obligatoire sa pratique et obligea ses soldats à maîtriser le Muay Thai. À une époque où les combats se faisaient à l'épée, cette technique permettait de se défendre s'ils étaient désarmés. C'était aussi en période de paix une façon pour les hommes d'entretenir et d'embellir leur corps. Petite anecdote, selon la légende, le soldat et boxeur appelé Naikanom Tom a été capturé par les Birmans en 1767 lors du pillage de l'ancienne capitale Ayutthaya. Alors qu'il était prisonnier, Naikanom Tom participa à un tournoi organisé par les Birmans. Il fut opposé à 10 champions birmans et les mit tous KO. Pour le récompenser, le roi birman lui rendit sa liberté. Depuis ce jour, Naikanom Tom est devenu un héros national. Le Muay Thai est aussi appelé l'art des 8 membres puisqu'on utilise 2 mains, 2 coudes, 2 genoux et 2 pieds. Les personnes qui le pratiquent sont connues sous le nom de Nak Muay. L'équipement est composé d'un serre-tête appelé Mongkon signifiant littéralement porte-bonheur, du brassard ou pratiet en taille, du short de boxe et des gants. Dans le passé, les entraînements se déroulaient généralement à l'extérieur des temples. Pour vous donner un exemple, le temple Phut Thai Sawan, situé à Ayutthaya, était un endroit très connu pour pratiquer. Si vous avez l'occasion de séjourner dans cette ville, je vous conseille de le visiter. Vous pourrez y découvrir des statues de rois qui pratiquaient le Muay Thai. Ce site peu touristique est situé au bord d'une rivière. Je vous invite à le découvrir lors d'une visite en bateau. Intéressons-nous maintenant aux étapes d'entraînement. Autrefois, pour s'échauffer, les boxeurs commençaient par transporter de l'eau dans les seaux. Ils pouvaient ensuite piler du riz, couper du bois ou détruire un bananier en deux à la force du pied. Ils terminaient leur entraînement par une session de nage pour se nettoyer. Les combats de boxe étaient très fréquents pendant les grands événements où le roi était présent. À l'époque, on ne comptait ni les points ni les catégories de poids. Le temps était compté à l'aide d'une noix de coco percée, placée dans un récipient contenant de l'eau. Le round se terminait quand la noix de coco coulait. On tapait alors un tambour pour annoncer la fin du combat. Aujourd'hui, les matchs se déroulent en 5 rounds de 3 minutes avec 2 minutes de pause à chaque round. Quelles sont les étapes à suivre avant chaque combat? Tout d'abord, en arrivant sur le ring, chaque combattant pratique la danse traditionnelle appelée Ram Muay en hommage à ceux qui ont transmis l'art de la boxe thaï. Quand les combattants ont terminé la danse, chaque entraîneur retire le serre-tête puis dépose sur le côté du ring pour porter chance. Il existe des boxeurs qui décident de le garder pendant le combat. Cet objet est sacré car il est généralement été béni par un moine bouddhiste. On ne le met donc pas par terre. Quels sont les styles de combat? Le Muay Thai est un descendant de Muay Borat, une pratique de combat ayant plusieurs styles régionaux.
Comment assister à un match de boxe? Les deux stades les plus connus de Bangkok sont le stade de boxe du Ratchadamneun et celui du Nouveau Lumpini. Si vous ne trouvez pas de place, sachez que les combats les plus importants sont très souvent retransmis à la télé. À l'heure actuelle, beaucoup de Thaïs s'intéressent à ce sport ici qui demande de la concentration et du mental. On trouve des salles de boxe un peu partout à Bangkok. Je vous joins les adresses des salles et de clubs dans les commentaires si vous souhaitez vous entraîner avec des locaux. สวัสดีค่ะไม่ทราบพี่ชื่ออะไรคะผมชื่อศักดิ์สงครามครับ ศักดิ์สงคราม สามารถเพชรรุนยิมหรือบูรพาตอนชันครับผม ไม่ทราบว่าพี่เริ่มต่อยมวยมานานหรือยังคะ ผมต่อยมาตั้งแต่9 ขวบ 10 ขวบแล้วผม 9 ขวบ 10 ขวบ ครับ จนถึงทุกวันนี้ ครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะบอกได้ไหม ถ้าไอ้ทายประมาณผมเท่าไหร่ครับ เอานิด 30 ๆผมเลยครับ เลยแล้วเหรอ ครับ 30เท่าไหร่คะ ตอนนี้ผมมา36แล้ว 36อ๋อต่อยมาเป็นอาชีพตลอดนะคะ ใช่ครับผม แล้วแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่มาต่อยมวยครั้งแรกคืออะไรคะช่วยครอบครัว ครับช่วยครอบครัวแล้วก็ผมก็อยากได้ตังค์ครับช่วงนั้น อยากได้ตังค์ ตอนเป็นเด็กใช่ไหมครับตอนเป็นเด็กก็อยากแบบเฮ้ยเห็นเขาได้ตังค์หาเงินครับอยากหาเงินเลี้ยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่ แล้วพี่มีเหตุการณ์ประทับใจอะไรไหมคะจะต่อยมวยมาสักหนึ่งเหตุการณ์ ประทับใจก็ตอนที่ผมได้แชมป์ครั้งแรกครับผมที่ต่อยมวย ได้แชมป์ครั้งแรก ครับ อันนั้นคือใหญ่สุดเลยปีไหนจำได้ไหมคะ ตอนนั้นน่าจะปีปีห้า 57 จะอายุเท่าไหร่คะโดยประมาณ 4วันที่7ใช่ไหม อ๋อประมาณ27ต่อยที่ไหนถึงชนะคะ ตอนนั้นต่อยที่เวทีสยามอ้อมน้อย เวทีสยามอ้อมน้อย ครับ อันนั้นคือแบบประทับใจมากเลย ครับผม แล้วพี่เข้ามาอยู่ในค่ายนี้นานยังคะค่ายของพี่ ผมมาอยู่นี่ก็โอ้อยู่นานนะครับอยู่น่าจะเป็น10 ปีแล้วครับ อ๋อเป็น10 ปีเหรอคะ ครับผม อ๋อแล้วตอนนี้เป็นเทรนเนอร์หรือยังต่อยอยู่ ก็ยังเป็นเทรนเนอร์ด้วยครับต่อยไปด้วยครับ อ๋อต่อยไปด้วยเป็นเทรน ครับ เนอร์ด้วยอ๋อรบกวนพี่อธิบายขั้นตอนในการฝึกซ้อมมวยในแต่ละวันที่หน่อยได้ไหมคะว่าเริ่มยังไงบ้าง ขั้นตอนในการฝึกซ้อมก็ตื่นตอนเช้าตื่นไปวิ่ง เช้าประมาณกี่โมงคะตื่นกันเช้าไหม ตื่นก็ประมาณออกตื่นตั้ง6 โมงครับออกวิ่งก็ประมาณ6 โมงครึ่งนะฮะ แล้ววิ่งกี่ชั่วโมงพี่ วิ่งก็ประมาณ40 นาทีครับ 40 นาทีหลังจากวิ่งทำอะไรต่อ แล้วกลับมาก็มาเตะเป้าครับเตะเป้าเตะกระสอบแล้วก็มาปั้มครับ มาพร้อมกับบางที่ ไอ้ครับ เวที บนเวที อ๋อรวมนี่ใช้เวลาในการซ้อมประมาณ2 ชั่วโมงได้ไหม ก็ ค ประมาณราวๆประมาณ1 2 ชั่วโมงครับ 2 ชั่วโมงแล้วพี่คิดว่าวิธีการฝึกมวยเนี่ยมันช่วยเราในด้านไหนบ้างครับประโยชน์ของการฝึกมวย การฝึกมวยนี่ประโยชน์ ผมว่าดีนะครับได้ ทางด้านร่างกายและจิตใจ ครับก็ผมได้ทั้งเรียนวิชามวยได้วิชาป้องกันตัว อ่าฮะ และได้วิชาออกกำลังกายลดความอ้วนได้หลายอย่างครับผม แล้วมีผู้หญิงมาต่อยเยอะไหมพี่ มีครับ นะคะผู้หญิงก็มาต่อย ผู้หญิงก็มีต่อยครับ เด็กยังมีครับผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะครับ ครับผู้หญิงมาต่อยเยอะแล้วเด็กนี่เด็กสุดกี่ขวบพี่ที่มาต่อย มีก็ประมาณ5-6 ขวบก็มีครับ6 ขวบครับ อันนั้นเด็กสุดมาต่อย ใช่ครับ โอเคขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์ ครับผม สัมภาษณ์นะพี่ขอบคุณมาก ครับ ค่ะสวัสดีค่ะ ตามอย่ากระโดดเนอะหนุ่มสองอ่ะตามเตะอ่ะแต่ยังไม่2 ทีแล้วตั้ง
Voilà, j'espère que cette vidéo vous a plu. Moi, en tout cas, j'ai été ravie de la partager avec vous. N'hésitez pas à vous abonner pour ne pas rater mes prochaines vidéos. Passez une très bonne journée et surtout, prenez soin de vous. เจอกัน สวัสดีค่ะ À très bientôt sur la Talon de Pia.